guys, welcome back to my YouTube channel. Today's video will be about how I use my birthday vlog. Perfect call. Tuni a ding a main chef nu. Zia hi hi tan tin, kum hi sa kha ka lâk ut e. Tak lam hi ka snack thei ka sim u, taksa lam a khu. Huai second pen a. Thim. Zia sar pa. Kan khualzinna ram hi kan la chhuahsan dawn, lungkham luat a buaina zong pawh, mitkhap kâr lek chhung in, aw, a ral mai dawn, engtik a nge tuman kan hre lo. Van boruak aṭang khian thawm a lo ri a, an khenbeh a ngei kha a lo lang tawh ang a. Guys, ngaidam ka hung don nasa maw, zia chu zia ka birthday matna vlog kha, buai hile ka buai tho a, chuleh a zia chu keu in a le ka mat uh ahina ka kiton a, bang gen hem, kei birthday le hung hi sek a kha buai di ka hi maw, ziaziak a chu hoi tak cha le hung pau man lo ka hi, lungsiat tak chan ei la hethiam unlang, tu hile ka pau hile a hung kilangna dim le ka hetlo, kin kin a zan a, a zing ah, tu zan hi birthday mang leng, zan tak kha birthday mang, zan tak kha birthday ta mang le tu zan hi, tu zan tu chu ka apologize thu ka hung gen tak ahi maw, a khutin tin lungsiat tak chan ei la hethiam unla, chuleh zia ka pau hi a kichian bêk lo ei leh, earpiece la nei u ei leh earpiece a khan ngai le chin aw ti ka request mai, please. Ka channel entute zosia chung in la kiang un kipâk thu ka hung gen ahi, lungsiat tak chan share, subscribe le comment, ei la comment piak dingin le la kiang un ka hung chial ahi. La bawn chau in mangpha.